Mo prezant mwa mem, Chef Viren Pillay. Be, zordi nou pou prepar enn briani poule, be, dan mo fason, me avek zepis Kona. E la, mo'nn fini prepar tou bann ingredian pou fer briani la. Lalis ingredian ki nou bizin, setadir 1 kilo de poule, 50 gram epis briani Kona, 600 gram pomdeter, 600 gram onion, nou frir mwatie e pire mwatie, nou ena pat lay, zinzam ekraze, nou ena manteg 30 gram, nou ena yaourt natir 125 gram, mant e koriand 15 gram, 15 gram, e piman, se opsionel, ou kapav mete, tou depan, e sel, lwil de fritir, seki nou frir zwayon la, nou pou azout ladan, e nou diri, nou met 1 kilo diri a tranpe. La, prepar nou diri pou nou aromatiz nou diri, nou pou blansi diri la dan delo ki nou pou azout kanel, klou zirof e laisi pou parfim diri la. La, nou pou marinn nou poule, setadir nou pran nou bann morso de poule, nou met dan kasrol. Nou met pat onion ki nou'nn ekraze. La, nou azout lay. E la, zot kapav kraz lay, zinzam tou anmemtan. La, nou ena lay separe avek zinzam. La, nou azout nou zepis briani de lamark Kona e onion frit. La, nou azout la fey kotomili eminse. E lamant osi, lamant eminse. Nou azout yaourt. Nou bann morso pomdeter ki nou'nn fini frir, nou azout tou ansam. Nou azout enn tipe manteg ou lwil de fritir, seki nou frir zwayon. Se sa pou nou marinn li bien. E nou azout nou disel. E la, kan nou azout disel, disel, setadir 1 kouyer a kafe, se ekivalan 5 gram. Nou pou melanz tou, nou pou les li repoze pandan 30 minit. Apre, nou pou azout nou diri, nou pou fer kwison. La, nou pou azout delo. La, nou met enn tipe zafran ki nou'nn les tranpe anba. E nou diri, nou fini blansi nou diri. E nou koumans met nou diri dan nou poule. Nou blansi nou diri apepre 8 minit koumsa. La, pou nou pe fer enn briani poule, setadir la, nou pa bizin tro kwi diri la, parski la, si nou blansi li selman 8 minit. E pou nou fer enn briani legim, setadir la, nou fer nou diri pli kwi. La, nou met premie kous diri anba, setadir diri la, li mwin kwi. E la, diri pe kontign kwi. E la, nou pou met enn tipe onion frit ant sa diri la. Li opsionel, zot kapav mete, tou depan. Parski mwa, mo kontan met li koumsa, enn tipe ant. Nou terminn li par enn deziem kous ki inn kwi enn tipe plis la, par lao. E la, nou blansi nou diri, kouma mo ti explike taler la, setadir nou fer delo, nou met enn kat, sink elaiti, kat klou zirof, enn ti baton kanel, e la, enpe disel, zis pou ki diri la osi, kan li pe kwi, li ena so disel dan diri la. E la, kan nou fini met nou diri, e la, nou pou les li kwi, nou pou aroz enn tipe manteg ou lwil de fritir lao, zis pou aport enn tipe, pou li pa, kouma dir, nou met enn tipe delwil pou li pa sek koumsi briani la. La, nou met enn tipe delo zafran la, pou aport enn tipe kouler dan briani la. Me zot kapav met koloran zonn osi, si zot anvi ki zot briani gagn enn tipe kouler, koumsi li pa res tro blan. Met enn tipe onion frit lao, lor nou diri. E la, nou met li kwi pandan 20 a 22 minit. Kwison, tou depan groser ki laviann nou koupe e ki nou pe kwi. La, nou briani inn pare. Nou kapav servi, nou kas nou briani. Be la, nou kapav degiste, be, bon apeti. Zot kapav servi li ek asiar, satini, ou enn salad konkonb. Be, bon. Pou realiz sa briani la, zot zis ena pou scan sa QR code la, zot pou gagn reset la, etap par etap.